nehˬ jaˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ pa taw lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw ngaˬ nyi htaˇ lehˬ, ka naˉ 30 G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ taˇ dawˇ haˍ piˇ ceˇ. Chaw lo ngaˬ hui awˬ hawˉ 31 nyi htaˇ, shu aꞈ nyi ma naˬ ve, shu aꞈ veuꞈ ve, shu aꞈ nyi ma zuhˆ ve, shu htaꞈ teˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve leh shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, chi hk'a peu-eˬ baˬ shu htaꞈ naˬ te gaˇ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ htawˇ baˬ taˍ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ. Awˬ lawn ngaˬ hui venˇbaˆ tuˉ tiˉ te maˇ heˆ leh awˬ htaꞈ 31 nyi htaˇ awˬ ha hpu aꞈ nyi ma naˬ piˇ lo taw la ve, nawˬ shu aꞈ nyi ma naˬ chehˇ ve, shu aꞈ veuꞈ ve, shu aꞈ nyi ma zuhˆ ve, shu aꞈ teˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, shu aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ-oˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha hk'a te leh dawˇ haˍ chehˇ ve ngaˬ hui k'o nyi ma naˬ. Teˇ g'aˇ nyi ma naˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a laˇ, maˇ teꞈ k'ai g'a ve teˇ yanˇ teˇ g'aˇ. Chaw lo yaꞈ nyi awˬ moˍ hawˇ jaˇ hk'e tiˉ hpehꞈ a shaꞈ teꞈ k'o, ponˬ ve hpehˇ ve k'oˆ ve, awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Awˬ ha hpu G'uiˬsha nyi ma naˬ ve chaw teˇ g'aˇ, nawˬ liꞈ hpu nyi kaꞈ bon lawˬ kaꞈ nawˬ k'o awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ, awˬ hkui maˇ cawˬ-e. Oˇ ngaˬ hui chehˇ a chehˇ leh le, naˬ jaˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'o, a htaˇ yawˇ caˇ cawˬ ve mehˍ jaˇ kaꞈ naˬ chehˇ htaˇ nawˬ ca caˇ nyi le, pehˆ ve maˇ heˆ leh, ha tehˬ pehˆ ve. Chi hk'a shuˍ ve pa yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui nyi ma naˬ piˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'o lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ lo awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le, awˬ hkui kaꞈ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ. Hkriꞈ yaˇ te yaꞈ ve daꞈ ve kehˬ awˬ ha hpu caˉ daꞈ ve nyiˇ ceuˬ teˇ maˬ cawˬ awˬ ha hpu aꞈ, ngaˬ hui nyi ma naˬ piˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ cawˬ awˬ ha hpu ve a miˬ tiˇ pehˍ ve le. A miˬ teˇ cawˬ to ve awˬ ceuˬ naˉ, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ htaˇ, co ha hpawˇ ve G'uiˬsha hk'aw lo nawˬ teꞈ la dawˇ la ve a miˬ lehˬ, G'uiˬsha beuꞈ shiˉ ve a miˬ htaꞈ htaˇ kaꞈ, lehˬ G'uiˬsha k'o a shaꞈ teꞈ ve nyi ma tu ve chi hk'e teˇ hpaˍ, chi hk'e teˇ hpaˍ teˇ maˬ cawˬ laiˉ k'o laiˉ nawˬ ve g'aˇ nuˇ htaꞈ te leh, chi teˇ hpaˍ nawˬ hk'aˇ nawˬ tiˇ pehˍ tuˬ ve, lehˬ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ awˬ shu nawˬ haꞈ caˉ daꞈ leh te ve a shu awˬ kaˍ awˬ to teˇ g'aˇ ca k'oˆ la leh tiˇ pehˍ ve. Venˇ baˬ ca pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ biˇ jaˇ awˬ k'oˆ gaˇ maˇ heˆ le. Awˬ ha hpu nawˬ hk'aw chehˇ-oˬ. Chi pa taw nawˬ venˇbaˆ te kaꞈ, lehˬ venˇbaˆ te kaꞈ awˬ ha hpu nawˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ kawˆ e maˇ heˆ. Sawˉluꞈ jawˇmawˇ le, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ yawˇ teˇ geh htaˇ, daꞈ ve kehˬ awˬ ha hpu yawˇ k'o yaꞈ la ve leh, lehˬ yaꞈ la piˍ teˇ maˬ piˇ a k'o, yawˇ nyi ma hk'aˬ sha ve le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu k'awꞈ piˍ k'o yawˇ k'awꞈ chiˇ taˆ e teˇ htaˇ Sawˉluꞈ paˍ taˇ ve hk'aˬ hk'e, oˇ ve hk'a shuˍ ve yaꞈ nyi chaw daꞈ ve kehˬ ve ngaˬ hk'oˆ yaꞈ la ve k'o chi teˇ maˬ chaw, ngaˬ hui kanˉ caˉ daꞈ ve leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ, tawˇ pa teˇ lehˬ ha lehˬ k'o hkawˇ maˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo lehˬ chaw moˍ chaw yuˇ yaꞈ nyi hk'e yoˬ naˉ, chi teˇ hpaˍ awˬ baˬ chehˇ htaˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chi ngaˬ hui hk'oˆ yaꞈ la htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ leh dawˇ hpfuhˆ ve awˬ ceuˬ, lehˬ nawˬ k'o kanˉ te laˇ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ ceuˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve chi, ca pa taw shu ha lehˬ k'o hkawˇ oˇ awˬ shehˉ awˬ ve le geh hk'e k'o lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ leh, chaw dawˇ hpfuhˆ tawˆ la k'oˆ ve htaˇ kawˇ kaˇ ha tawˆ la yawˇ bon maˍ cheˬ leh maˇ heˆ. Lehˬ oˇ kaˬ lo yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te leh daꞈ ve kehˬ awˬ ha hpu yawˇ k'oˆ yaꞈ la kanˉ te, kanˉ te teˇ htaˇ chaw maˇ chaweh dawˇ hpfuhˆ ve le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh dawˇ, kanˉ te ve caˉ daꞈ leh shu dawˇ hpfuhˆ g'a hpehꞈ ve chaw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˇ pa ngaˬ hui shaˍ laꞈ hk'e k'o naˉ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ chi g'a hawˍ daꞈ piˇ ve. Ngaˬ hui hk'e k'o le, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ g'a hawˍ daꞈ piˇ ve leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ ma te le, nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ la ve chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ g'a chaꞈ chehˇ ve. Ngaˬ hui g'a yuˬ tiˉ ve chi teˇ hpaˍ chaw le, nawˬ awˬ ha hpu g'a leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'e te, k'oˆ gaˇ ve k'oˆ hk'aˬ hk'e te gaˇ hk'e te, oˇ ve chaw ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu caˉ daꞈ leh, lehˬ oˇ hk'e te chehˇ k'o, ngeuˍ peuˬ ve chi teˇ hpaˍ chi maˇ cawˬ naˉ. Yinˉ tcuhˉ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hk'aw chehˇ la htaˇ le, nawˬ haꞈ caˉ daꞈ leh awˬ chawˇ te ve, teˇ daꞈ awˬ daꞈ ve kehˬ awˬ ha hpu chi awˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kanˉ te ve nyiˇ cehˬ caˉ daꞈ leh tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Nawˬ awˬ hk'aw chehˇ la cawˬ nyi ma, nyi ma le. Nyi ma k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ liꞈ hpu g'aw tuˬ ve gaˬ laˇ shehˍ hpaˇ le, leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ le, chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh nawˬ awˬ chawˇ te laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ Parakletos k'oˆ laˇ k'o, geuˬ peuˬ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi tawˇ pa haˉ naˉ ne, chaw ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh awˬ ti chi teˇ hpaˍ bon lawˬ piˇ htaˇ, a na gawˬ na-e ve le, venˇbaˆ tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la ve. Chi teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ ve Awˬ ha hpu g'uiˬ peuˬ ve kanˉ. Chaw naw ha lehˬ k'o hkawˇ kaꞈ maˇ maˍ kaꞈ, lehˬ chi teˇ maˬ Awˬ ha hpu g'uiˬ peuˬ kanˉ chi teˇ maˬ tuˬ a la htaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yonˍ la ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Chi awˬ viˉ hk'aw chi daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ a ciˉ ngaˬ chaw cawˬ pa taw yiˇ tcuhˉ awˬ laꞈ caˉ daꞈ ve naˉ. Chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ hk'aw lo yiˇ tcuhˉ pa taw lehˬ, ngaˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui lehˬ, awˬ bon pa taw ngaˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la ve k'o naˉ, chaw ngaˬ awˬ to kaꞈ k'awꞈ htaˇ venˇbaˆ yaˇ, yaꞈ hk'aˇ chi G'uiˬsha hpehꞈ la leh, lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve ngaˬ hui lehˬ, hk'e te leh daꞈ kehˬ ve chaw mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la awˬ ceˇ. Lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve chaw, awˬ bon pa taw hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ na g'a laˇ k'o, venˇbaˆ ve chaw nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo maˇ te gaˇ ve k'o, G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ na g'a k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi nawˬ chi taw taw ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law tehꞈ teˇ geh nawˬ na g'a k'o, venˇbaˆ htaꞈ na g'a ngaˬ hui cuˇ caˇ leh maˇ te maˇ heˆ tehꞈ nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ k'o daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ ve liꞈ hkawˇ cawˬ ve leh, God is good ve le k'o, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve ceˇ, all the time ve. Hk'e G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve, liꞈ hkawˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ ngaˬ hui tawˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ lehˬ, chi hk'e a hk'e leh ka zuˇ tuˬ tawˇ maˇ heˆ ve. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ k'o G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ le le teˇ ve nyi le daꞈ jaˇ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve nawˬ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ bon awˬ hk'aw leh nawˬ na g'a laˇ k'o, nawˬ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh nawˬ maˇ te gaˇ awˬ lawn ve, oˇ ve a shaꞈ oˇ hk'e htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la tuˬ, chi awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha pa taw te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ le. Chi awˬ lawn k'o ngaˬ hui miˬguiˬ htaꞈ sheˉ lai ve lehˬ, chaꞈ chiˇ ve pa shaꞈ teꞈ htaˇ teꞈ k'ai htaˇ k'o, Awˬ pa htaꞈ ngaˬ hui nuˇ daꞈ la. Ngaˬ hui ve awˬ lawn G'uiˬsha hpehꞈ la htaˇ, a shaꞈ teꞈ paˍ laˇ ve uˉ kaꞈ teˇ chi ngaˇ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai yaˇ paˍ, mehˉ k'ai yaˇ paˍ chi venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ mehˍ teˇ pawˆ k'ai htaˇ le. Hk'aˬ hk'e chaw leh Awˬ pa ve yehˬ hk'aw tawˆ k'ai ve Awˬ pa ve yaˇ lehˬ, Awˬ pa ve awˬ shiˉ k'ai g'a kuiˬ ve chaw, yawˇ paw sha ve Awˬ pa hk'e law paw sha kaꞈ a taw te yawˇ baꞈ g'a hawˉ le, g'a haˍ hawˉ le. Awˬ lawn Awˬ pa vuiˇ daꞈ jaˇ ve, Awˬ pa yawˇ hk'aw yawˇ, awˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chi ngaˬ hui neˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo leh chehˇ taˍ ve mehˍ teˇ maˬ g'uiˬ laˇ G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha vuiˇ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha hk'aw caˉ daꞈ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ vuiˇ k'ai ve leh a shaꞈ teꞈ lo, vuiˇ k'ai ve teˇ htaˇ le, ngaˬ hui G'uiˬsha chi awˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha, paw sha cehˇ G'uiˬsha hpehꞈ kaꞈ, vuiˇ k'ai laˇ htaˇ lehˬ, oˇ awˬ ceˬ paˍ Awˬ pa, awˬ ceˬ k'oˆ ve chi Awˬ pa ve yehˬ hk'aw chehˇ k'ai leh, awˬ ceˬ yaˇ maˇ heˆ. Oˇ ve awˬ ceˬ hk'e ceh ngaˬ hui maˇ hpehꞈ sha ve. Awˬ ceˬ k'oˆ cawˬ ma leh yaꞈ nyi miˬ k'oˆ lawˇ kiˬ yaˇ hk'e chehˇ ve le. Chi ma chi teˇ hpaˍ chi ma G'uiˬsha, G'uiˬsha yaˇ venˇbaˆ te tuˬ lawˬ k'o lehˬ, G'uiˬsha haꞈ ve pa taw lehˬ, teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo nawˬ k'o nyi ma daꞈ tiˉ cawˬ la. Chi ma nawˬ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh, lehˬ chi hk'e te tuˬ lawˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ma lehˬ, teˇ nyi ma hk'e laˇ ve teˇ ka naˉ k'awˇ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ k'o, lehˬ G'uiˬsha mehˆ leh venˇbaˆ chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ k'o, dawˇ hpfuhˆ leh hpeuꞈ maˍ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve. Chi ma teˇ nyi ma teˇ ka naˉ k'awˇ k'o ve venˇbaˆ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehˇ tuˬ chi a shu ve kanˉ le. G'uiˬsha yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ ve lehˬ, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ ve kanˉ. Chi a ma cawˬ lo ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ te tuˬ lawˬ k'o G'uiˬsha hpehꞈ k'o, ngaˬ hui ha ha venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn yaꞈ shi ngaˬ k'oˆ hk'e le, nawˬ venˇbaˆ ha ma dawˇ hpfuhˆ Awˬ ha hpu kaꞈ nawˬ geh vuiˇ k'ai k'o lehˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, lehˬ chi hk'e te hpehꞈ k'ai k'o, G'uiˬsha chi Heˍbrehˇ liꞈ hk'aw hk'e k'oˆ le. Lehˬ Heˍbrehˇ liꞈ hk'aw lo yaˇ hpehꞈ tehˬ ve k'o, G'uiˬsha jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ puiˉ ve ceˇ. Oˇ venˇbaˆ te leh, lehˬ G'uiˬsha jawꞈ ve teˇ chehˇ maˇ hpehꞈ la mawˬ oˇ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui Daˍviˆ jawˇmawˇ nyi naˉ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ tehˬ tehˬ pa taw yawˇ venˇbaˆ te htaˇ, G'uiˬsha jawꞈ ve maˇ heˆ. Lehˬ G'uiˬsha jawꞈ ve maˇ heˆ, yawˇ venˇbaˆ te htaˇ. Lehˬ nawˬ leh G'uiˬsha loˍ maˇ ca leh G'uiˬsha yaˇ, nawˬ ve yaˇ hk'a shuˍ naˉ G'uiˬsha kaꞈ lehˬ haꞈ ve pa taw, awˬ lawn k'o jawꞈ ve k'oˆ chi teˇ hpaˍ cawˬ. Aˉ suhˍ daꞈ ve ngaˬ hui hk'e te jawꞈ la k'oˆ gaˇ maˇ heˆ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'e lo nawˬ ve nyi ma laiˉ pawˆ leh g'a kuˬ g'a hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haꞈ ve, nyi ma g'a naˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'e nyi ma dawˇ sha kuiˬ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ oˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ lehˬ teˇ haiˬ caˉ daꞈ leh te yuˬ te sheˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ tcuh ve. Nawˬ suhˍ pawˆ teˇ g'aˇ suhˍ pawˆ k'awꞈ tu la-oˬ. Awˬ lawn ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chi ponˬ laˬ htaˇ hk'e maˇ heˆ law. Nawˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, venˇbaˆ te ve chaw nawˬ k'o hpehꞈ aꞈ kuiˬ maˇ cawˬ le. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ htaˇ, venˇbaˆ yaˇ te ve nawˬ k'o chaw, te kaꞈ nawˬ k'o ha lehˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ naˉ, shaˍ te ve shaˍ ha lehˬ ve le. Oˇ ve nawˬ ve ธรรมชาติ yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la htaˇ, nawˬ ha ve kehˬ awˬ ha hpu nawˬ k'oˆ chehˇ-oˬ. Nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ te htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ te. Nawˬ te laˇ ceh kaꞈ nawˬ k'awꞈ chehˇ awˬ ha hpu chi nawˬ htaꞈ hpehꞈ hkehˇ chehˇ pa taw, nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ venˇbaˆ te puiˉ lo k'o, nawˬ chehˇ maˇ pyawˬ te oˇ hk'e hpehꞈ laˇ ve. Chi pa venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ te chi hk'e daꞈ kuiˬ cawˬ laˇ ve cawˬ ve. Leh chi pa taw chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve naˉ, chi pa taw awˬ leh teˇ maˬ k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, leh aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui g'a mawˬ le k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o leh, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ Eˇfeˇsuꞈ teˇ ehˉ teˇ chi awˇ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ, chaw G'uiˬsha ve awˬ shinˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le k'o a hkaw-anˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ shinˉ chi htaꞈ g'a hpehꞈ laˇ. Teˇ tehꞈ g'a hpehꞈ ve piˇ-a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ hpaˍ, awˬ shinˉ g'a ve k'oˆ chi yaꞈ nyi, nawˬ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, co ha hpawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ shinˉ chi g'a maˇ hpehꞈ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu ngaˬ hui nyi htaˇ le, Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw lo teˇ teˇ chi nyiˇ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ cawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ ceh g'a ve ceˇ. Nawˬ co ha hpawˇ lo yaˇ ehˉ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ hkehꞈ le, yaˇ hpehꞈ ve teˇ hkehꞈ k'o maˇ gaˬ la sheˍ ce ce, awˬ shinˉ chi g'a maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ gaˬ awˬ ha maˇ shiˍ le. Awˬ htaˇ k'o, Liꞈ hpu cawˬ G'uiˬsha awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ teˇ g'aˇ le lehˬ, daꞈ ve kehˬ awˬ ha hpu sheh k'ai g'aˇ ve laˇ k'o k'awꞈ nyi htaꞈ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e teˇ hkehꞈ gaˬ htaˇ sheh k'ai g'a ve, G'uiˬsha yaˇ teˇ hkehꞈ co ha hpawˇ uiˍ la ve leh, ngaˬ hui yaˇ nehˬ hk'e hpehꞈ la laˇ cawˬ k'o, lehˬ ngaˬ hui heh ve teˇ hkehꞈ gaˬ la htaˇ awˬ ha hpu g'a htaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a ve. Awˬ lawn ve teˇ Kawˇrenˍhtuˆ shehˆ awˬ hk'aw lo geh le le, yaˇ ehˉ teˇ hkehꞈ chehˇ chi awˬ ha hpu sheh k'ai maˇ g'a ve. Lehˬ co ha hpawˇ chi a pa taw geh yaˇ ehˉ chi awˬ hk'aw ve aˬ htoꞈ ma yehˇ le k'oˆ htaˇ, Aˍronˍ yehˇ ve le. Aˍronˍ yehˇ, yehˇ ve k'o leh oˇ hk'e te yaˇ ehˉ teˇ hkehꞈ chehˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ceh teˇ hpaˍ Aˍronˍ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ tehꞈ, aˬ htoꞈ ma te la ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ nyi, hteˇ ve cawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ chi te la ve le. Chi a ka na g'a tuˬ loˍ ve le. Chi a pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve hpaˍ yaꞈ nyi awˬ shinˉ g'a tuˬ chaw, teˇ tehꞈ awˬ shinˉ g'a tuˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chaw, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ ma ma yuˬ tiˍ g'a leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma ma uˉ peunˍ leh a hkaw-anˬ piˇ g'a ve k'oˆ ve cawˬ ve. Chi a pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ g'a hpehꞈ tuˬ chaw, lehˬ ngaˬ hui g'a bawˆ daꞈ chehˇ a shaꞈ k'o, awˬ ha hpu G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te leh, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ shiˍ hpaˇ hpehꞈ ve teˇ hkeh taˆ la htaˇ, awˬ shinˉ chi htaꞈ g'a ve k'oˆ ve. Chi a pa taw teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve teˇ nyi cawˇ nyi awˬ hk'aw lo maˍ laˇ chehˇ awˬ ceuˬ naˉ le. Chi a pa taw nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ, teˇ nyi G'uiˬsha uˉ peunˍ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ iˉ kaˆ tuˬ ve cuˇ yiˍ yaw leh hkanˍ yuˬ peuˬ teˇ hpaˍ teˇ nyi suh awˬ bon naˆ maˇ k'ai-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ g'a hpehꞈ tuˬ ve teˇ hkeh ve chi teˇ hpaˍ chaw, nawˬ bon naˆ hoꞈ k'ai tuˬ teˇ hpaˍ ceh na g'a leh, co ha hpawˇ ve teˇ hkeh teˇ hkeh uiˍ la ve le. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ na g'a k'o, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ g'a ve chi teˇ hkeh awˬ hk'aw lo taˆ la maˇ g'a naˉ. Lehˬ chi a pa taw daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ hk'aw teˇ nyi le le, hk'aˬ hk'e te sheh k'ai chehˇ le. Nawˬ ve nyi ma hk'aˬ hk'e taw yuˬ g'a chehˇ le. Nawˬ ve nyi ma caˉ leh awˬ ha hpu nyiˇ shehˆ chi เปอร์เซ็นต์ ceh laˇ yuˬ g'a chehˇ ve, teˇ chi เปอร์เซ็นต์ ceh laˇ. Lehˬ chi a ngaˬ hui yaꞈ nyi k'awꞈ caˍ nyi leh, teˇ hkeh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ lo k'awꞈ taˆ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ hpaˍ, nawˬ yaˇ ehˉ teˇ hkeh chehˇ sheˍ k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi nawˬ maˇ kaˇ k'oˆ sheˍ. Nawˬ Liꞈ hpu g'a g'aw ve ceh yoˬ naˉ, g'aw kaꞈ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ Liꞈ hpu awˬ lawn ceh leh nawˬ shiˍ ve le. Chi a pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ uiˍ jaˇ ve awˬ shinˉ awˬ ka hk'aw lo, oˇ ve cawˬ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ heˆ mehˍ. Hk'e maˇ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ka puiˉ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ lo nawˬ uiˍ la htaˇ, nawˬ a G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ka puiˉ ve teˇ hkeh hk'aw lo, chi teˇ maˬ yoˬ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve k'o, yoˬ chehˇ htaˇ, chi hk'e ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ leh taˆ la hpehꞈ tuˬ ce, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve k'o, chi teˇ maˬ ngaˬ hui chi hk'e te leh g'a mawˬ le. Chi a ve yaꞈ nyi G'uiˬsha yaˇ awˬ tehˬ na hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi iˉ kaˆ hehˉ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ ve a htoꞈ ma tsuhˇ tuˬ awˬ shiˍ leh Christian, Christian chi ngaˬ hui nyi ma k'oˆ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, iˉ kaˆ hehˉ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ Christian tsuhˇ tuˬ awˬ shiˍ a. Iˉ kaˆ hehˉ tsuhˇ tuˬ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ nawˬ awˬ suhˉ hpaw ve k'oˆ ve, teˇ hkeh awˬ hk'aw ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve, nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na shiˍ ve chaw, na g'a ve chaw cawˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ piˍ dawˬ hk'e le cawˬ awˬ dawˬ shiˍ leh laˬ maˇ dawˬ. Nawˬ shiˍ laˇ ve G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na shiˍ la ve teˇ g'aˇ, ponˬ laˬ htaˇ geh nawˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ k'ai leh a shaꞈ teꞈ ve laˇ, maˇ te lo hkui htiˇ ponˬ ve maˇ heˆ. Lehˬ chi hk'e na g'a tuˬ loˍ ve chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu awˬ to G'uiˬsha k'awꞈ hpehꞈ chehˇ chi a na g'a ve chaw, nawˬ awˬ to awˬ hk'oˆ hk'aˬ ma hk'aˆ ve a nawˬ na g'a pa taw lehˬ shiˍ la pa taw, ponˬ laˬ htaˇ te hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ maˇ te g'a awˬ lawn k'o, nawˬ k'oˆ hk'aˆ jaˇ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ hk'aˬ ma daꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve a, ngaˬ hui leuˉ leh na g'a la pa taw lehˬ, teˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ venˇbaˆ te htaˇ kaꞈ suh cawˇ ve chaw maˇ teˇ hpaˍ le. Teˇ ceuˬ maˇ heˆ kaꞈ teˇ ceuˬ k'o hpehꞈ suh cawˇ ve chaw naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui k'o dawˇ law kuiˬ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ k'o teh taˍ laˇ ve chaw sheˍ pa taw lehˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ha k'aˉ ve chi teˇ maˬ cawˬ ngaˬ hui k'o daꞈ jaˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a te chehˇ shaˍ lehˬ, chi pa taw yaꞈ nyi chi hk'e ve hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui leuˉ leh na g'a k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ venˇbaˆ taˍ naˍ leh ca te ve maˇ cawˬ gaˇ ve. Taˍ naˍ leh venˇbaˆ caˉ daꞈ ve pa taw ngaˬ hui k'awꞈ ca te leh oˇ ve awˬ ha lehˬ chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ g'aˇ nuˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la puiˉ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ nuˇ puiˉ kaꞈ ngaˬ lehˬ G'uiˬsha yaˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ hk'oˆ hk'a jaˇ cawˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve le. Chaw daꞈ ve kehˬ ve ha hk'aˬ htaˇ g'a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve k'oˆ ngaˬ hui yonˍ teˇ htaˇ, a lehˬ teˇ htaˇ daꞈ ve kehˬ ve ha hk'aˬ hk'aw g'a ve. Hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo, lehˬ daꞈ ve kehˬ ve ha hpu nyi ma naˬ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo, ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw kaꞈ a htoꞈ ma G'uiˬsha kanˉ te kaꞈ ngaˬ hui te maˇ mehˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, awˬ ha hpu nawˬ hk'aw shehˍ maˇ g'a kanˉ maˇ te g'a k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui suh ve k'o naˉ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ ma chi awˬ venˇbaˆ te maˇ te kaꞈ yawˇ maˇ tawˆ e le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'oˆ g'uiˬ peuˬ e kanˉ teˇ maˬ tiˉ k'o, chi nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˉ daꞈ leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh na yuˬ ve teˇ ceuˬ lo cawˬ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha hk'oˆ maˇ na k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve ha hpu g'uiˬ peuˬ leh nawˬ k'oˆ yaꞈ leh kanˉ te cawˬ hpehꞈ la maˇ g'a ve chaw nawˬ ve a shaꞈ nawˬ g'a k'oˆ leh kaꞈ a shaˉ ve chi maˬ chi le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui g'a-oˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve ha hpu nyi ma taˇ naˬ tcuh le. Daꞈ ve kehˬ ve ha hpu a miˍ a taˇ tiˉ pehˍ leh, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ ha hpu yaꞈ sheh laˇ hk'aw hk'a leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui teˇ maˬ cawˬ sheˍ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu a te yaꞈ ve k'o, maˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ na maˇ g'a leh awˬ chi teˇ tehꞈ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu a te yaꞈ ve k'o, chi teˇ maˬ cawˬ te tehꞈ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha hpehꞈ tuˬ ve chaw a maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ laiˉ pawˆ maˍ leh kaˇ chehˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ dawˇ hkawˇ leh, yaꞈ nyi venˇbaˆ a loˍ hk'aˇ suh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a hpehꞈ na maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ ve naˉ, oˇ hk'e teˇ moˍ cawˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu a te yaꞈ chehˇ ve, teˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a hpehꞈ na yonˍ leh g'a k'o awˬ ha hpu a te yaꞈ ve cawˬ maˇ cawˬ le chi a na g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ peuˬ htawˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw awˬ ha hpu shehˍ